Pjesma od majci. Jedna je pjesma nastala pismo iz tuđine. Pjesma od majci ništa ljepše ni draže nema na svijetu, ni milije od majke. Ova pjesma je do sada na svim mojim natjecanjima bila i ostala simbol i legenda. Dok sam odlazio od kuće, čuo sam frulu i lave špasa, a pse ne čujem sada više, ali frulu ću vam osvirati sam. Kako su mi moje sestre male, ili su se
je ostarjeli ćaća, da od braće po kući naberaća. Gonili te na popasa kao ovcem, ko ti vodu sa potoka nosi, žito zdravo ima ko da kosi. Što mi radiš kada dođe zima? Da li koga od komšije ima? Ima majko kao dosa sjela, navratili ko nekad i sela. Da li snijeg ili kiša lijem? Ej, da li vuče sa tušnice vijem? Ma ne prođe ni nedelja dana, stiže pismo sa Karlova Krana. Dragi sine, diko moja mila, majka te se stvarno poželila. Dobili smo, sine, tvoje pismo, i jesmo zdravo, veselo nismo. Otkad ti je, sine, umro ćaća, u kuću niko ne navraća. Osim ovoga, sine, ništa nema, samo mačak po šporetom drema. Imam kravu, ne bila mi živa, ni ona mi, sine, ne da mira. Kad se muže ona nogom mlati, pa mi prospe veliko popojati. Nešto lakše poljeti mi, sine, prošetam se niz strmene dine. Najcrnje mi kada dođe zima, vatra slaba, nadinim se dima. Verbovina sirova ne gori, suha drva ko da mi obori. Ma kasnijeg sa tušnice puši, smrznu mi se, sine moje, uši. Čizmer šupe propustaju vodu i dobijem na zebu nezgodnu.
moji